Ассаламу Ӏалайкум, суьйре дика йойла массеран. Так, короче, дӀанисйина вай. Тахана вайна пхоьалгӀа, ялхалгӀа, бех ма билла, ялхалгӀа апрель ду, 2025-гӀа шо, шуьца Орци Аслан ву, канал YouTube тӀехь Реалити и канал TikTok Аслан Арцуев. Вайн 15 сахьт 59 минот яьлла. ХӀинца жима хан яьлчахьана 16 сахьт, хӀинца 16 даьлла вайн. Берлинера хенца. 18 сахьт ЖахаргӀалара хенца даьлла вайна. Шайн вига марша вогӀийла. Тахана вайн стрим нохчийн маттахь хир ю, Дала мукъалахь. ТӀаккха Нохчийчохь волчу вай, Руснехь волчу, фашистский Руснехь волчу, цо комментарий ма хӀоттий, лайк ма хӀоттий, яржа ма йий сан видеош. Хьажа мегар ду, хьажа кхераме дац, кхидӀа дерг дан мегаш дац шуна. Шуна кхераме ду-кх, дан мегаш-м ду иза, дан дезаш дара иза, вай довзарг, вай дуьйцург а массарна довзуьйту, амма Нохчийчохь болчарна, России юрисдикци кӀелахь болчарна, царна кхераме ду-кх иза. И дӀахаийта деза массарна. Кхерам болчу. КхидӀа берш, кхуза Европехь берш бу вайга, Украинера бу, массанара Европе мел йолчара, массанара ша хьуьйсуш бу. Шуьга жима активно хила эр дара ас, но шу ца хуьлу активно, суна цхьа бахьана хир ду-кх шу активно ца хилар. Шу лардан кхин, лардала оьшуш хӀума дац шуна. ХӀунда аьлча Руснехь дӀайолуш ю шуна, Руснехь, ну, кху Европехь Ӏачарна кӀаддийр дац шуна, видео хьежийр аьлла. Эцу нет теракт йийр ю цара, цац йийр ваккхар хир ду церан. Кхин цаьрга хӀума ца лур дац шуна. Церан положение тиша ю шуна, ирча тиша ю шуна, амма видео хьежийр аьлла, цхьанна хӀума дийр дац шуна цара. Я комментарий аш яздинийр аьлла. Ну, комментарий суна оьшуш яц шуна, но вайн массарна а оьшуш ю, вай дуьйцург, вай довзийта, вай дуьйцург, вай лелош дерг довзийта. ХӀунда аьлча вайна дуьхьал беш инзаре боккха болх бу. Инзаре боккха болх бу. ДагадогӀий шуна, хӀинца совсем недавно, совсем недавно исламский террористаш, хӀара теракт, хӀара важа, Сирия, Мирия бохуш хабарш дийцина. ХӀинца нацистский цхьа свастика ю-кх, иза еччи, иза лелош бу. Шайна ма-лиънехь луучу агӀор ерза а йой, и пропаганда дӀайохуьйту цара. Нохчий бай а беза, нохчашна тӀе ерзайо цара иза, украинцаш бай а беза, украинцашна тӀе ерзайо, таджикаш бай а беза, таджикашна тӀе ерзайо, целом бусалба нах бай а беза, бусалба нахана тӀе ерзайо. Иза вайна хаа деза, оцу хӀуманна кхеташ хила дезаш ду-кх вай, дац. Ну, вай дӀадуьйлалушшехь, Украинехь долу хьал довзийтар ду ас шуна, перемирие юй, хӀарий, важий бохуш ду. 1330 муьжгий вийний, лазийний ву. 13 танк юхийна, 20 боевой бронированный машен юхийна, 56 артиллерийский система юхийна, йиъ РЗО юхийна, 78 БПЛА чуяйтан, 96 автомобильный техника, цистерны, цхьаъ спецтехники. Слава Украине, слава ЗСУ эр ду-кх вай тӀаккха оцу хьолехь. Окхуьнга хьажа веза, акхара хӀун боху. Вайна кхета лаахь положение дац, окху Генеральный штаб Вооружённых сил Украины, цара боху. Цаьрга хьовса деза вай, Ӏедале хьовса ца деза вай. Юха а аьлла суна, со независимый саг ву шуна, со президиуман цхьа а отношение йолуш саг вац шуна, бовзарий, уьш айса поддерживать бар бен доцург. Цундела сан мнение, сан личный мнение ю шуна, с президиуман мнение яц иза, нохчийн къоман, дин къоман мнение яц иза, сан личный, сан мнение ю иза. Украинехь долу хьал ирча хьал ду, инзаре ирча хьал. Цигахь вайнаш а бу шорта, вай нийсанаш, правильнаш, дац, нохчий ца буьйцу ас, вообще боху ас. ГӀаскхашца берш а бу. Уьш хаза нехан санна чӀогӀа даржехь бу, хаза нехан санна чӀогӀа пропаганда информационная еш ю, шайн болх цара беш бу. До того шайтӀан болх бу иза, просто даже объяснить это очень сложно, да, цара лелош долу хӀума, хотя это объяснить далуш хӀума ду иза. Иштта пропаганда еш. Вайна юкъахь ю и пропаганда юьйцуш. Вайна юкъахь. ХӀара канал ас хьадоьллучу хенахь, хӀорш дуьйцуш, хӀара олуш, видеороликаш еш кӀезиг нах бара. ХӀара канал ас хьаделлий, Цхьа пхи шо, диъ шо, пхи шо где-то, суо мила ву ца хоуьйтуш леладора ас иза. Юха гӀаьскхашна тӀе болх беш болу нах, кхуза Гамбургехь митинг ю аьлла. Соьга иштта йийр яц суна ца хаьа, уьш гӀаьскхашна тӀе болх беш буй цу хенахь. Йийр яцара аша аьлла. Мегар ду, йийр ю аьлла. ГӀо дийр ду аьлла. Ас и организовать дича и митинга, цига гӀаьскхашна тӀе болх беш болу кхин нах баккха а баьккхина, суна суьрташ даьлла, массарна а хууш дара, бакъдерг дийцича. Уже организовать еш дуьйна да, уже мотт дӀабиллина хир ма буй царна. Цул тӀаьхьа со открыто болх бан волавелира. Но суна цхьа хӀума хаьа, сан цу хенахь яра канал, масийтта дара канал, дӀакъовлара сан ютубо, хӀунда аьлча ас цхьацца резкий хӀумаш дуьйцура цу чохь, сайн юьхь ца гойтуш, со мила ву ца гойтуш. И канал, ас болх беш хенахь цу тӀехь, чӀогӀа кӀезиг нах бара цу тӀехь болх беш. Просто чӀогӀа кӀезиг нах бара. ХӀинца шуна ма-гарра ша долу каналаш ду, ну, цхьана а цу канале да мила ву хууш дац. Вроде бы нийса, нийса, нийса хӀумаш дуьйцу, юкъе чу йоьллина пропаганда хуьлу. Иштта ювелирно, аптекарно, аккуратно беш бу шуна вайн дуьхьал болх. ХӀинца вай дегӀмашца беш бац цара, дегӀмашца а бо цара, тӀам тӀе догӀуьйтуш, вай цӀа нах хьийзеш, хӀинца хьалха санна дукха ца дайа. ДегӀмашца иштта чӀогӀа беш бац цара и тӀом. ХӀинца вай полностью, тотально вай синошца, вай сознание юй, цуьнца беш бу шуна и тӀом. Всё это время вай дойуш хенахь бина цара и сознаница тӀом. Вайна юкъахь, вай лидершна юкъахь барт бобеш, вай лидершна цӀераш кхуллуш, вай дохадеш, вай царех чам боккхуш, иштта болх беш хьабохуш бу уьш. И вайна хаа деза. И вайна ца хаьа, и вайна ца хаьа, церан методаш ца хаьа, царна дуьхьало ян, вай къоме объяснить дан, вай къам кхетадан, вайгахь хьекъал а, хьуьнар, доьналла хӀума ца хуьлий, вай эшна ду. А вай, пока вай мел ду, вай совца мел ца совца, вай эшна дац. Мохк хьабаккха, цара любой система вайн тӀехь хьахӀоттехь, вай эшна дац. ХӀунда аьлча и идея ю. Идея хьалацалуш яц иза, йийлуш яц иза, цхьа хӀума далуш яц иза. Делан къинхетамца. Ай, вай къомаца ю идея, вай цӀийца ю иза. Иза вайгара дӀаер яц, вай дайча ер яц. ХӀинца-м дукха информаци ю, дайа далур дац, шадерш кхозлагӀа дакъа къомах Европехь ду. Но вай оцунах кхета деза. Дуккха, как будто, хӀинца цхьа пример ю шуна, дуьххьара гӀаскхаша придумать дина хӀума дац. ГӀаскхашна дагадеана хӀума дац дуьххьара. Немцашца царна нацисташ болу заманахь, немецкий нацисташ болу заманахь, немцаша тӀом беш, шифрование хилла немцаша лелош. Шифрование. ТӀаккха английский хилла моьтту суна иза, американский хилла, английский хилла моьтту суна. Спецслужбаша радио йиллина. Радио йиллина. И радио хьенан ю хууш ца хилла. ХӀинца-м тӀехкхиа а мега всех, интернет ю, телефонаш ю, шадерг а ду. А цу хенахь мелла хала дара шадолу къам кхетийта, хӀинца а ца кхета шадолу къам, хӀинца а дукха нах пропаганда юкъахь бохкуш бу. Цу хенахь вообще хала хилла. И оцу радионо хӀун деш хилла, хӀун дуьйцуш хилла цо? Цара немцой бу шаьш бохуш дуьйцуш хилла. И шаверг цуьнга ладугӀуш хилла, чӀогӀа хаза дуьйцуш хилла цара, чӀогӀа гӀарчӀ аьлла дуьйцуш хилла немцоша, и дог айдеш дуй, вай уьш дац, вай хӀара ду, вай важа ду бохуш. ТӀаккха чӀогӀа хазий, чӀогӀа саган товш агӀо дуьйцуш хилла-кх, хазахетачу агӀо. А дӀахьаьжча тӀом дӀабаьллачу хенахь английский хилла-кх иза. И цара сен деш хилла? 90%, 90%, 95% бакъдерг дуьйцу, даже секретная информация юьйцу. Вайна-м секретный юьйцуш кӀезиг бу, но наггахьа вай мостагӀаша Дудаевн видеой, Масхадовн видеой, там, суд еш, керла чуьйраш видеош гина-кх шуна. Вай мостагӀашна чу кхуьйсуш ю шуна уьш. ХӀунда аьлча вай дайа а дойуш, ФСБ-н карегӀана ю вай архиваш. Вай тӀемалоший, вай хьалабевлла нехан, цхьацца суна кечаш дерг, видео ерг, кхин ерг, кхин ерг. Уьш ю цара чу ечу. Иштта болх беш бу даиман адам леда. ТӀаккха вай ле ца дайта, вай тешаме источник информации хила еза. Ас со ву ца боху шуна иза, тешаме источник информации хила везаш верг. Амма вай и хила еза. Вай и хила еза. И вай ца хуьлий, вай иштта любой момент дац, эцца цхьа каналаш, цхьа нах юкъа а буьйлуш, цхьа къамелаш деш, цхьа хӀумаш дуьйцуш, цара вай юха а дугӀийр ду, юха а даржийр ду вай. Ткъа цхьаццаволчунна ша деш дерг нийса хӀума ду, моьтту. Святой хӀума ма ду и дин дерг, святой ду-кх нохчашна, къаьстина. ТӀаккха динца вайна тӀехь чӀогӀа эксперименташ йина цара. И ду шу? ЧӀогӀа вайна тӀехь аьшпаш боьттина, чӀогӀа вай ледийна, чӀогӀа вайна ямартло йина дин тӀехь. Оцу динца чӀогӀа цара дуьйцуш долу хӀумаш лардала деза шуна. Вайн дин дуьйцуш чу етташ шиитский, хьала цхьа фашистский, DI, CI, цхьа непонятный, иштта чу етташ оцу агӀо, оцу агӀо, оцу агӀо боху шиитский. Ю ца боху ас фашистский, вообще фашистский, шиитский, кхин тайп-тайпана чу етта. Информаци, пропаганда. ТӀаккха вай иштта ӀегӀадо. Вай ӀегӀа ма дайта. Так, дӀажиммала комментареш юьйцур ю вай. Юзер, ца лало дера, ца лало дера. Маша волу юзер. Так, собар. Ва алейкум салам, юзер, маша волу. Так, хӀара тролльш хьан чу яьккхина кхара? ЧӀогӀа оьза боьлхуш. ХӀорш вайна специально выделить бина бу. ХӀара закаевскийнаш бу. Ну, закаевскийнаш а бу гӀаьскхашна тӀе болх беш. Закаев ма вуй гӀаьскхашна тӀе болх беш. А Закаев гӀаьскхашна тӀе болх беш хилча, цунна юхахӀиттинарш, шайна хууш, шайна ца хууш юхахӀиттинарш, уьш гӀаьскхашна тӀе болх беш бу. ТӀаккха цара чӀогӀа яржайо иза, шаьш ду дац ца олуш. Вай шуна, сан цхьана а цӀе а ца йоккху цара, цхьа а хӀума а ца до, хӀунда ца йоккху? Потому что цӀе а яьккхина, соьца споре хӀиттича, цхьа хӀума кегадан доладан дезар ду церан. Ай кегадан доладелча, церан дика яц положение, гӀаьскхашна тӀе болх беш бу уьш. А вай а дац, гӀаьскхашкара ахча оьцуш дац вай, гӀаьскхашна тӀе болх беш дац вай, гӀаьскхашна тӀе болх беш верг гучувоккхуш ду вай, дӀадовзуьйтуш ду вай. Цундела нийса хьан ала ца хӀуьтту уьш. Уьш хьал сан кӀелара дац, цхьа маша къийзеш, иштта хӀумаш леладо. Ну, шайн каяьлча ма, цхьа вертель юй, иштта кхорш, цхьа турба цу тӀе а валлан, кхорзар вара цара, шашлык санна дац, вуар вара цара, дац, до того дукха вийса царна со. Закаевар буьйцу ас, Макаевар буьйцу ас, Кадыровар буьйцу ас, Путинар, ФСБ, в первую очередь, церан дай, церан хьаькамаш, церан хозяеваш бу уьш. ФСБ. ФСБ, ГРУ. Ну, ГРУ ФСБ ю хозяин, да, самый главный ФСБ ю. Цундела хӀорш Путинний, Патрушевний гӀуллакх дан арабевлла бу, шайна копейка йоккхуш. Цара дуьйцург хӀун ду, типа, чӀогӀа ахча даккха возможность ма ю боху, ахча хьан ма хуьйцу царна шорта гӀаьскхаша, кхузахьара пропаганда лелош. А аса и шадерг гучудохуш, церан дӀа ца доьду, хьал ца бовлийта ас уьш. А европейский, американский кругаш юкъе принять ца бойта ас уьш. Информаци юьйцуш, разоблачать беш. Ас цхьаммо ца до иза, ну, дечара, ма дукха а дац а тхо, тоъал ду-кх царна. ТӀаккха чӀогӀа оьгӀаз боьлхуш, шайга ахча ца даккхалуш, шайн гӀуллакх дӀа ца дуьйцуш, дац, шайна ма-хетта, хӀума нис ца ло церан, дац. Ну, дан хӀума дац, вайна юкъахь иштта доккха цӀий дацаре. 300 эзар вийна нохчий вацаре кху юкъе, вай гражданаш, массо а къоман, вай байъан болу 300 эзар вийна вацаре, со Ӏад Ӏийр вара, может быть. Но хӀинца Ӏад йиш яц. Сан хӀинца Ӏад йиш яц. Слишком много сделано, чтобы Ӏад. А шу ша вегга а гӀаьскхашна вохкавелларг, шайна ахча даккхий араваьлларг вац. Шу самый-самый ничтожный хета цу гӀаьскхашна. Шуна-м шаьш цхьа чӀогӀа нах хета, шаьш цхьа чӀогӀа, шаьш цхьа хӀума деш а хета, шайн копейка йоккхуш. Бандиташ дахана, цхьана банк ограбить дина даьккхина далара ши ахча. Вай нохчийн къоман цӀий молуш. Аса гӀаьскхашна хьалха унижать ца деш дац. До того дац, аса гӀаьскхашна шайх чекх са гойту-кх аша дац. До того еса хӀумаш ю-кх шу дац. До того дӀайойла хӀумаш ю-кх шу. Так, Аслан, что происходит в Газе, бо? Газехь дерг дуьйцур дац ас. Газа — это внутреннее дело Израиля, цара шайн луъург шаьш къастийр ду. Аса хьуна Украинехь дерг-м дуьйцур ду аса. ЧӀогӀа интересный событие ю развиваться деш. ГӀаьскхий уже откровенно беш бац Трампах. ГӀаьскхий бохург ду, дукхах болу гӀаьскхий шаьш хӀун леладо а ца хууш Ӏаш бу, шаьш мича кхаьчча, шайн тӀе хӀун кхочу а ца хууш. Путинан гондахь болу гӀаьскхий Ӏиттарш еш бу. ХӀинца уьш кхетта, Трамп уже хан йиллина, ультиматум хӀоттийна хан йиллина Трампо. Оцу хенахь а тӀом саца ца бахь, хьайн ден мире хьо дӀайойтур йолуш ю бича аьлла Путинига. Кхеран Дела вац, цуьнга аьлла Трампо. Ма гӀо аьлла цо, кхеран Дела обидеть вина цо дац. Но хӀинца цара хӀун боху, гӀаьскхаша хӀун боху? Шаьш страны Балтии, Балти пачхьалкхаш ю, царна тӀе летар ду шаьш боху. Эстония, Литва, ийца вулелла. Смешно, эр ду-кх ас цаьрга, дац. Смешно, аша лелош дерг, аша багара ахь, аша бага хьан ма йиллинехь дац, шу мачик, шу каблук размер хаьа тхуна дац. И дийца буьйлабелла. На сегодняшний день гӀаьскхий Нохчийчу а бахана, Нохчийчохь, Кавказехь геноцид ца яхь, кхин цхьаннена тӀом бан де долуш бац, особенно НАТОца. Да, жима пачхьалкхица бийр бу цара. НАТО юкъа йогӀуш йолу пачхьалкхаш тӀом бан баьхьар болуш бац уьш. Таханлерчу дийнахь церан гӀуллакх чӀогӀа гӀо ду. Царна Америка Дела ву. Или шу, шайтӀан мо ву Дела. Иштта веза а ца веза царна иза, но цунах кхийраш ког хьалаоза а ца дац. Ша шайтӀа санна дац, Делах кхуьйсуш долу шайтӀа санна. Шен къайлагӀур долуш долу хӀума дац. Иза дийр долуш ду, а гучудолуш долу хӀума дан яхьар йолуш яц, дац, гӀаьскхий. ТӀаккха цара хӀинца хӀун долийна, шаьш шица тӀелетар ду, шаьш сийна цӀе латийр ю, страны пачхьалкхаш, Балтийский пачхьалкхашна и движение йоккху, цигахь тӀом бийр бу шаьш. А самое удивительное, окху юкъехьа, Подоляк бохуш ву-кх цхьа накъост, дац? Freedom Кавказа а йиллина цо. Цхьа кхаъ аьлла лаьа шуна. Диц ма дийла ши нохчий. Freedom Кавказ бохург вай нохчий къоман дуьхьал ю шуна и канал. Цхьа «За свободу» канал яц шуна иза. Цигахь нормальный нах а хуьлу цу канал тӀехь. Амма цу юкъа гӀаьскхий агенташ а хуьлу цу канал тӀехь. И гӀаьскхий агенташ цу юкъе болу дела, цу юкъе болу нохчий, шаьш лелош дерг царех дӀатардойту цара. ДӀадуьйцуш дерг хьовш а бу уьш, ладугӀуш бу уьш, шадерг ца дугӀа хезаш бу уьш. Амма дукха цара иза. По какой причине и царна шайна гӀуллакх хӀора ду. И цара и дийр аьлла, вай, уьш дика нах бу, уьш тӀом беш бу, уьш вайца бу аьлла, и дӀа ца олуш Ӏий йиш яц. Царна ду и пайдехь, вай дӀааьлча. Шуна а хаа деза иза. Цу Кавказ, Freedom Кавказ бохуш долу канал, оцу Подоляка курировать деш долчух тера ду. Подоляка, Янукович волуш дуьйна дӀа ши пропаганда, журналист болх бина ву иза. Журналиста Советский Союзехь, Россия, хӀинца хьан хетарехь Украинехь, хьалха хилларш, чӀогӀа ненадёжный, чӀогӀа мерзопакостный нах бу. ТӀаккха гӀаьскхий бу охьахевшина шаьш страны Балтии тӀелетар бу бохуш. Подоляк ву охьахиъна Ӏаш. Вай хӀинца эр тӀом сацабахьа, и кхета деза шу боху цо. Сразу же Европан тӀелетар ю Россия. Хьуна чохь тӀом сацбан, перемирие баттана, хьан къам де а ца дуьйш. 1300 вийна-кх, 350 вийна-кх, дӀаяхана, и вийний лазийний ву-кх, дӀаяханчу сутке. Кхаа де и цифра екъча, царех 400 вийна. Вийна, иштта хуьлу-кх иза. 8, 900 лазвина. Оцу 400 вуьйша украинша ах байа, иттаза кӀезиг байа, 40 вийна я 200 вийна, оццул украинчу байа. ТӀаккха леш хьан нах хилча, хьуна и тӀом сацбан, цхьана денна и саца хьуна гӀуллакх ма дуй, дехьал мостагӀчо цхьа перегруппировка, цхьа движение, цхьа ду. Ну, гӀаьскхи наступать деш ма вуй. Цуьнан тыл ю, цо перегруппировкаш йо, наступать деш берш уьш бу, чисто мясной пехот, мясной атакаш еш, хӀара Запад, Европа кхийреш бу уьш. Кхийреш бу уьш. Запада, Европа шай дакъеш царна, шай шаьш бойуш болу нах царна. Иштта бина цара. Всегда тӀом шай истори мел ю. ТӀаккха цара и боху, Балтийский пачхьалкхашна шаьш тӀелетар ду. Вахе, Подоляк ку боху. ХӀинца хӀара тӀом соций, уьш цига тӀелетар бу. ТӀаккха сомнениеш, шеконаш йолу дуккха ю, Подолякех, Ермакех дуьйцуш дуккха ю царех лаьцна. Ну, иштта косвенно цхьа кха ю-кх шуна подтверждение. Юха тӀаккха боху аса, сан личное мнение ю, цхьанна президиумица отношение йолуш вац со, сан личное мнение высказывать еш ву со. Цундела вайна хаа деза, Кавказ Freedom бохуш долу канал, иза мостагӀчун канал ду я, вай использовать деш канал ду я, цара цигахь нормальнанаш кхайкха-кхайкхина цу каналехь выступать дича использовать деш ву. Нацистский свастиках тера йолуш йолу и цара юкъаяьккхина йолу значокка Магомед Даудове кхозуш ю иза, хӀинца Украинехь кхозуш ю иза, иштта охьаховшийна, и хӀума поддерживать деш Ӏаш бу, ша бара ца кхеташ болу нах ладугӀуш а, хьовсуш а цунна. Цундела хӀара хаийта боху ас. ХӀара довза деза вайна. Кху тӀехь ас беш болу болх ас дуккха хан йой кху тӀехь. Ша йолу хан йой ас кху тӀехь дац. ТӀаккха цундела сан хан бесплатный яц, ахча кхунах ца лахь, свой труд, я считаю, что ас эрна беш бац хӀара болх, Дала мукъ лахь. Иштта хӀума ду. Так. ХӀинца YouTube чохь комментареш юьйшур вай, вежарий. Ну, очень подозрительно, Россия подпитывает антисемитизм. Россия готовит новый канал для Ближнего Востока. России нужны Кавказ, первые чеченцы, ингуши, чтобы их бросить в это пекло. Они приводят сомнительные хадисы с подоплёкой, якобы на наступает судный день, пока мусульмане и иудеи не сразятся, и пока мусульмане не уничтожат. И в этом деле даже дерево будет помогать. И дерево будет помогать бохуш долу. О, да, селон дийцар сомар, про шиитов дийцар шуна, хьажи цхьана лелаш хилар, чисто шиитский тема ю шуна иза, вай марха лоцуш, марха достча, бутт гучубаллалц, хьажа а хьаьжа вайна, хьал молло хьааллалц, хӀума дан йиш яц, цунна тӀехь бу бехк бохуш. Иза вай покорить деш ву. Иза шиитский тема ю шуна, да? Иштта цара и аьллар дуй, что моллин. И хӀунда деш ду? Вай моллан муьтӀахь ду дац хьовш, вай цуьнан паства юй, цуьнан цо бохург деш дуй бохург ду иза. Кхетий шу? Специально управление, методы управления. Вот на этом же вещи шииташ бу и персаш бу. Персаша хазне санна Израилан дуьхьал бу, жуьгташна дуьхьал. Церан интерпретация ю. Суна ца хаьа, и суннитский ю я шиитский ю. Но шииташа иза дуьйцу, что вот там цхьа дитт хир ду, цу дитта я дӀалочкъар ву, иштта цхьа хадис ду, хӀара ду аьлла, важа ду аьлла бохуш дуьйцу. И церан тема ю. Иштта и церан тема ю вайна чу ечу. Вай бусалба динна, вай дуьйцуш долу, вай лелош долу бусалба динна. Ма хуьлу дар цхьа разбавить дан гӀерташ, шиитский чайни, вай догӀа дан гӀерташ, тила дан гӀерташ. Вай ца кхетийта леладеш. Иштта болх бу шуна, вай, аса ма-аллара, вай синошца болх беш бу шуна, вай хьекъалца, вай дагца тӀом беш бу шуна хӀинца. Хаза хабар дуьйцур ду шуна, дала дезачунна ахча а лур ду шуна, эца везарг оьцур ву шуна, хьостар ву шуна, кхин а дийр ду шуна. Но вай синош хиццалц уьш вайна тӀера бовр бац. Делан къинхетам, хӀинца-м церан хан дика яц церан. Дала мукъалахь, кхин вайна зен дан ницкъ боцуш тӀебовр бу уьш, Дала мукъалахь. Так, дальше дӀайоьшур вай. Салам, маршал, Асланбек, марш войла. Многие арабы учились в Москве. Да, совершенно верно. Ва алейкум салам, Фарваз, марш войла. Рашка накрывается медным тазом. Не то слово. Дукха буй боху гӀаьскхи лай ву соьга. Ас гучубаьхьаш. ГӀаьскхи лай ву соьга эр долуш вац, цундела предполагать ду-кх ас. Просто шу ша йолу система яц, Ричард, ву хьо, мила ву хьо. Шу ша йолу система яц, аш кхузахь выстроить йина. Дудаеви, Басаеви враг волуш, Закаев лидер волуш. Юха цӀа а даьккхина, шу охьахевшина, аш барт а беш. Юха, короче, аш кхузахь лелош йолу тхо религиозный ду, тхо опасный ду аьлла, тхуна депорт яйта гӀерташ. Блогерш схьа а балийна, ши мас охьахеца, охьахевшина. Инзаре дукха система яц, соьга хаьттича, сан, на мой взгляд, аш лелош дерг, да? Гучудаьккхина-кх аш шу. И гучудаккхара сайн къоман довзийтина ас цхьацца болчарна, хеза а хир дац, амма кху Западана довзийтина ас, шу Ӏедале, шу гӀаьскхи Ӏедале задний тохийтина ас, планаш хийцийтина ас. Хезий шу? Шу ша йолу система аша настроить йина йолу дац, иза цунна со цхьаъ вац, тхо дукха ду, относительно дукха-м дац, кхин а дукха хилча дика дара тхан, бакъдолуш. Иштта и дина-кх ас, например. Свободу Ичкерии из Украины. Спасибо, Александр. Спасибо. Салам всем свободным людям. Салам, Аслан. Салам, Эд, дорогой. Наберу после стрима. Так, я буду вниз идти читать, поэтому дождитесь. Так. Ты видел в зале, где сидят Кадыров, на стене огромное солнце? Нет. Шишани. И шишанаш тӀехьийза нах сацадиний аша. ХӀинца а лелош ду аша шайн ФСБшный методаш. Ва алейкум салам, вайнах, Сула. Асан, я думаю, сейчас идёт торг наших с китайцами по разделу ФРФ. Надеюсь, в этом году всё закончится. Китай возьмёт своё, а Ичкерия будет признана и будет смотрящей на Кавказе. Это шутка. Спасибо, Эд, спасибо, дорогой. Да, я тоже так думаю, Эд. Я думаю, Россия уже капитулировала. Есть силы. На русском скажу это. Знаешь, мне кажется, что они пытаются представить такую ситуацию, русские, что как бы Путин как бы хотел бы договариваться, а вот там где-то Патрушев, где-то там военные, там третье, десятое, вот такая, вот они пытаются представить вот эту ситуацию. Верить этому категорически нельзя. Конечно же, Путин должен слушаться коллегию ФСБ, он должен это делать, потому что она его, эта коллегия ФСБ, туда назначила. Но то, что он с ними не заодно, я в этом сомневаюсь. Так. Мирзас боху, на Кавказе будет Турция, боху. ТӀаккха никогда не будет, боху ООН, Турция на Кавказе. О, Турция я ма ю уже на Кавказе. Азербайджане Турция ю. Дагестане кхечанхьа шайн шорта агентура йолуш тюркоязычныйчарна, нахана юкъахь ю хьуна Турция. Кавказе чу йогӀуш ю шуна Турция. Суна хьан хетарехь, хӀинца хьагарехь, биргал суна церан къайлаенаш ца хаьа, ну, хьагарехь, Кавказ Турцина дӀаелла ю. Под контроль. Под контроль. Вот давай ты там тюркский ю, туда-сюда. ЧӀогӀа мечта хилла цу Турциний всегда Кавказ контроль хила. Ворота в Европу, с Азии, туда-сюда бохуш. Но вайна хьекъал кхочий, вай барт а хуьлий, вай хьекъале хуьлий, вай я Турци кӀелахь хир дац. Вай Турци кӀелахь хир дац. Нагахь санна вай барт ца хуьлий, барт ца кхочий, турецкий агенташ буй, нохчийн мотт буьйцуш болу, турецкий Ӏедална тӀе болх беш. ЧӀогӀа патриоташ хир бу шуна, ша вега 50 лет тӀом бина хир бу шуна, массо а грудь тӀехь медалаш хир ю шуна церан дац, тӀемаш бина дац, царел баккхий тӀемалой хир бац шуна, ну, бохуш дийцарехь, бина хир бу, ца бина хир бу, ца хаьа суна. Но суна цхьа хӀума хаьа, нохчийн къоман тӀе болх беш хир бац уьш, уьш Турцин тӀе болх беш хир бу. Ну, значит, и Турцин офицераш хир бу уьш, Турцин агенташ хир бу уьш, кхин а хир бу уьш. ТӀаккха вай кӀера дӀовсийш бусалба бу, хӀара ду, важа ду, гӀазкхи дӀабахана, вай да деза, бертахь хила деза, хӀара хила деза аьлла, вай Турцин дӀа кӀел доккху хьовсур бу шуна. Цхьа Россиял гӀоле яц шуна и Турция. Первое время дика хила мега шуна и Турция, кӀеда хила мега шуна иза, но ассимиляция хьовсур бу уьш, церан политика ю иза. Цундела вай независимый боху, независимый боху ду, конституци тӀехь независимость ю. Цундела вайна цхьа Турция ца оьшу, турецкий къам деза а деза, лара а лору, уважение ю, респект ю, шадерг а ду. Амма тхуна тхайн маьрша мохк беза. Мирзага боху, масарга боху. А Турция уже ю Кавказехь. Шо, ши шо хӀинца эццахь окху шарахь чекхдала мега боху, со ца теша окху шарахь и чекхдер ду аьлла. Лаам лаьа теша, надеяться а ду ас, но, скорее всего, это кхин кхаа шарна дӀадала мегаш ду хӀара. 25-гӀа шо, 26-гӀа шо, 27-гӀа шо. Оцу тӀе дала мега иза. Дийцарехь. Может быть, окху шарахь дерза мега. ХӀинца Путин дуьхьал ваьлла, перемирие еш яц цо, перемирие еш яц, цуьнан пес йоӀе еза. Я Трампа ша, ну, посмешище эр ду цунах, нах буьйлар бу цунах, дац, дӀавала серьёзный ца хила, Америка серьёзный ца хила эр ду цунах. И аьлла цуьнан йиш яц, цундела цо цхьа боьха атака а йина, короче, Россия гора ца хӀоттаяхь, и сценарий а хьийзина, окху шарахь тӀаккха дӀадерза мега иза. Оцу сценарий сатуьйсур ду-кх вай тӀаккха дикане, Дала мукъалахь. Амма муха хир ду, Дела ша воцчунна ца хаьа. Ну, то, что хӀара дӀадер ду аьлла, хӀара дӀадирзина, фактически дӀадирзина ду шуна хӀара. Фактически, шо, ши шо, кхо шо валаза дийна виснарг вуй, цунна вайх зависит деш кхузахь хӀума дац, вай просто наблюдательш ду. Ну, вайх зависит хӀун ду, вай дош аьлла вай хила. Вай тахана патриоташ болуш, верный болуш, бохка а ца луш, кхера а ца луш, юха а ца болуш, вай президиум ю. Цу юкъахь болу нах шортта зенаш хилла, дуккха а гергара нах дӀа а боьхкина, дуккха а шайна чевнаш хилла, лаза а бина, кхин а хилла, дуккха а хӀуманах чекхбевлла нах бу вай. И нах вай чӀогӀа лара безаш нах бу. Вайна тахана Кадырови, Закаеви, хӀун яхь динарги би, хӀорш би бисина бац моьтту. Аш буьттарш, нахана тешнабехк беш, нах бойуш, уьш бац. Ва иштта хила деза вай, цаьрга ахча а ду, уьш успешный бу, вай царех тардала деза олий хета, уже цхьацца болчарна. Иштта дац иза. Вай нохчий ду, вайгара нохчалла дӀадер дац цкъа а, вайна хьалаваьлларг святой хила везаш ву. Святой бохург ду, ша хьан аьлла долу, ша хьалаьцна болу некъа тӀехь цӀена хир волуш. Молуш хила мега, узуш хила мега, но цӀена хила везаш ву иза. Ша хьалаьцна болу некъа тӀехь, шен къомаца, шен къоман интерес хила езаш ю цуьнан главное. Цуьнан яций, всё, вайн катастрофа ю-кх иза, вайн катастрофа. Шу, кхетам а хила беза, конечно же, хьекъал долуш хила везаш ву. А вай президиум хьекъал долуш бу, опытный бу, баккхий а бу, дуй, дуккха хӀума гина, чекхбевлла а бу. Цундела шадерг дика хир ду, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Мирзано ма чӀогӀа болтать до кхуза. Так, Мирза, вогӀуьйтур вай. Харьков оскорбим Кривому Рогу. Присоединяюсь, Лен. Присоединяюсь. Фашистская русня продолжает своё действие, как она и делала. Мои искренние соболезнования всем погибшим и в Харькове, и вообще за эту войну. Слава Украине, Славочки, героям слава, Оскил, героям слава. Они все с Путиным, Кадыровым поклоняются, как фараоны богу солнца. Да, я не знаю, не думал над этим. Вполне хила мегаш бу, язычникаш. О, ма аьлла, также враг чеченцев, как и Россия. Яц вайн Турция враг, как Россия. Яц. Яц. Вайн кхераме ю иза. Россия санна вайн ассимилировать дан, вай церан юрисдикци кхачахь. Вай кхочур дац церан юрисдикци. Дала мукъалахь. Ма аьлла, иштта ма аьлла. Азербайджан в Карабахе накапливает боеприпасы и другие через Турцию. Кавказ должен стоять в стороне от Турции на договорных условиях. Если будет оккупация со стороны Турции, то Кавказ воспылает. Да? Тешам вац, Аслан, все всех кидают, почти все превратились в скотину. Да, совершенно верно, дам. Совершенно верно. Тешам бехкий, ямартлой дукха ю, но цхьа хӀума ду, вай президиумех со тийш, Ӏаядех со тийш, аллех тийш со, Ӏаядех тийш со. И нах ямарт боций ма со, вай къоман, вай идеян независимости, свободы. В школах надо будет восстановить родной язык. Совершенно верно, Асланбек. Мотт самое главное ду, и Ӏамо безар бу. Казахтардан салем, баурлар. Алга, Казахстан. Ва алейкум салам, Евген. Ваша марша вогӀийла. Аслан, вай байракх герб дӀаяккха гӀерташ лелош хета суна и хӀумаш. Вай герб, ну, смотри, цара хӀун до хаьий шуна? Цара шадерг бакъдерг гойту, цхьа жиммал отличие йо. Шадерг бакъдерг гойту, цхьа жиммал аьшпаш буту. Иштта деш ду иза. ХӀинца вай герб тӀехьа иштта пятиконечный. пхи конец йолуш болу седа хила безий, суна ца хаьара, бакъдерг дийцича, тӀехь кхиалц, кегадан волаваллалц. Но Ӏедал ду ша бохуш Ӏаш болу нахана, тем более президент Ичкерии ву ша бохуш ву Закаев, например. Президент, премьер-министр должность ван яц, президенти должность ю иза. Ша президент ван эхь хетан, премьер-министр аьлла, ну, эхь хетан аьлча, видимо, Западан гергахь выборш ца йича президент хоржийр дац аьлла, цхьа легитимный мел а тарлуш аьлла хир ду цо иза. С далеко идущими планами шайн дагахь. Цундела цара цу тӀехь и девятиконечный седа лелабо. И хӀунда лелабеш бу? Массо а хӀуманна тӀехь жим-жим, жим-жим дохадан. Бакъдерг ца хилийта. ТӀаккха кегийнаша хьовса, вана иштта герба ю, иштта герба ю. Иштта седа а бу, вуьшта седа а бу. ТӀаккха хӀара муьлхарг ю теша олий, путать ца до. Хиъний шу? Иза, во-первых, неграмотный хила бахьана ду иза, во-вторых, специально деш хила мегаш ду иза. Ну, суна специально деш хетий. Хотя исключать, что и неграмотный ду, тоже нельзя. И доцурш дукха хӀумаш ду вайн юкъахь лелош дерг. Дукха хӀумаш ду. Вай, хьо нохчи ву я бусалба ву? ХӀотта. Хьо нохчи волуш бусалба хила мегаш вац со. Иштта и вайн тӀехь чӀогӀа болх бина хӀара, наверное, отдельно книга язъе езар ю укх тӀехь. Цара вайн тӀехь беш болу балхах лаьцна дац. Так. Дела Ичкерийчу Делан некъа тӀе цӀе дӀакхелхина боху окху Твиксо. Ичкерийчу кхелхина, дӀакхалхаза беш бу Ичкерийчу. Ша вега дӀа ца кхелхина хӀинца а. ХӀорш герой интернета ю боху Твиксо. ХӀара гӀаскхий лай ву. ГӀаскхий лай ца хилча, цо иштта къамел дийр а дац. Новкъа хета царна. Ичкерийчу дӀакхелхина аьлла, кхин бисина бац аьлла гӀерташ бу уьш. Иза церан сатийсам бара иза. Цара вайна тӀехь йина йолу къизалла оцу гӀаскхашна хьалха, оцу гӀаскхашна выслуживаться деш, оцу цара вайна тӀехь йина йолу къизалла юй, шайна оцу гӀаскхаша делла долу дарж, и хьеха мерах бетах марха даккха дезаш ду цу нахана. На веки вечные. Хиъний шу? Оцарна моьтту, шаьш тахана вай дайа а дайана, дена кӀант а вахьаш, охьакхуш, хӀара жӀаьла дийна хьуна, вуьш сацаделахь, шишан тӀе а хийша беш нах, тӀера хеча а йохуш, ну, зударшна чета а кхийдаш, хӀара а деш, унижать беш, етташ, пытать деш, ток етташ, насиловать беш. Шадерг шаьш леладеш хенахь, цара хӀун сатийсам бара, что неграмотный нах бу уьш. ГӀаскхашца хилла болу КГБшникаш буй, цара иштта открыто ца леладора. ХӀорш дебилаш ю. ХӀорш просто необразованный, глупый, тупой дебилаш ю хӀорш. Дац? И они думали, шайна дуьсур ду иза. Цара хотя бы за шестой класс учебник истории ешъяхьарий, царна хуур дара ца дуьсий и хӀумаш. Царна хуур дара и ца дуьсий. Цундела царна чӀогӀа новкъа ду, что вай дисина, дӀадовла дезаш дара вай цаьрга кхаьчча, дац? Цаьрга кхаьчча вай хила дезаш дацара. Хиъний шу? И церан сатийсам бара иза. Царна моьттура, нохчий вист ца хуьлуш Ӏаш хилча хенахь, кхара вист хилча хенахь, чуьра зуда дӀаюьгуш, да дӀавуьгуш, нана дӀаюьгуш, ваша дӀавуьгуш, и хӀумаш леладеш. Кхарна моьттура, нохчий уже, всё, тӀе а тойжана, хӀинца ахча а ду, ахча даккха меттиг а бу, кхин а ду, важа а ду. ХӀа, иштта дац шуна иза. Шун вукху кхаьънаш дукха даьгӀна ас, ара сайн стрим йолийначу дуьйна дахь, пхи-ялх шарахь. Но юха а схьа шийла кхаъ бу сан шуьга. Иштта дац шуна иза. Тхо дӀа ца дойла шуна. Нохчийн къам цкъа а эша ца эшна шуна. Цкъа а дӀа а дийр дац шуна нохчийн къам. Нохчийн къомо цкъа а дуьтур дац шуна шен динарг и мила ву а хууш. Непосредственно. Шу нохчийн къоман юкъахь дагӀа меттиг болуш нах дац шуна. Шу дац шайн доьзалш царна, хӀунда аьлча цхьана а метте авторитет, уважение хир яц шуна шу доьзалш. ДӀа а дахана цхьа Россияхь шай дайш болчохь, шай хозяеваш болчохь, цигахь Ӏийр ду шу. А нохчашна юкъахь шу цхьа шанс яц шуна. Шуна халам хетар ду, иштта кхаъ, шийла кхаъ баьккхича. Тешар дац шу цхьацца дерш, чӀогӀа нормально шайн позиция Ӏаш ма дуй шу. Ну, шуна дӀахаалаш, Аша тхуна мел Ӏанийна долу тхан цӀий дуй, аша тхан сий, тхан зударшна шу сий тӀе мел кхийдар, аша тхо мел дайар, тхо мел хьийзадар, аша тхуна мел еттитан ток, аша тхо мел вийнарг, и массо а хӀуманах жоп дала дезар ду шуна шу. Шу массеран фамилияш хууш ю шуна, шу уже открыто уже, да, безнаказанно шайна хӀума ца гӀуьлмачу, дехаш дара шу. Ну, аша деша ца деш школехь. Цундела массаьрга а боху шайн берашка дешийталаш школехь, хӀара санна дебилаш ма кхиийталаш, дац, ма кхиийталаш царех, дац, кханенна ойла а ца еш, кхана хӀун хир ду дац ца хууш. Иштта хьал горан тӀе тӀекхетта болу дахка санна дац, и гора хьала, и нехча, и цига диллина долу жижиг кусок, и шайн кара деачахьана бен ца хеташ дац, дӀа чу бойла ваша, гӀаьскхашна бохкабелар ваша дац, ичкерийца бу ваша, за свободу бу ваша баьхаш, бохкабелар ваша дац. А вуьш хьалха дуьйна дӀа гӀаьскхашца хилларш, Закаев санна берша, Кутаев санна берша, Завгаев санна берша, и ша болу наха, ну, Закаева вайн юкъе ваийтина, вайн юкъе хьийзина всё это время, годами, да, десятилетиями. Цунах цхьа вай юкъе разведка ца хилла теша, цхьа служба безопасности яцар теша вай, и нах выявлять бан. Уж откровенно вай къоман дуьхьал болх беш нах ма бу, хӀара дан хӀун ду, короче. ХӀара сватти, братти, гергал вуй, хӀара вуй бохуш, президент баллотироваться а дойту вай цуьнга дац. Цу хенахь дац. Ну, короче, иштта положение. Уьш хьекъале бара. Царна иштта открыто дан ца хаьа, ца лаьа. Они грамотные. Потому что тахана ахь саг вийча, тахана Закаевс муха боху, тхуна тӀехь хӀара дӀадахьар ду, кегийчаьрга боху цаьрга. Шу уьш совцабар ду. Представить дай иш, мел боьха провокацию цо еш ерг. Кегий нах буй, вайна дуьхьал бохуш бу цара. Телефон туьгӀан, я ши детектор лжи тӀе а хиъна, проверить дайтан, ша буьттаг аьшпаш бац, ша гӀаьскхашна тӀе болх беш вац, аса а аьшпаш буьтта, хьо чӀогӀа харц саг ву, аьлла, со йоӀарчу хӀоттийна, соьга къинтӀера вала багӀийта, шен йиш йолушехь, ша нийса валахь. Связи ца волуш, цхьа хӀума а ца деш, дац, шаьш вербовать до, шайн гӀуллакх ма ца хиллинехь, охьахиъна, нохчий кегий нах инкарийта беш, корзагӀбохуш ву иза. Тхуна тӀехь хӀара дӀадахьар ду, вала хазам да, аша хӀара да, гӀаьскхашна тӀехь ду, ахь дӀагӀуш дегам, Ахьмад. А шуна тӀехь уьш совцабар ду боху. Представить дай иш, иштта до цара шаьш деш дерг. Цара иштта ямартло йо. Потому что царна шайн берашна чӀирш ца еза. Царна ахча деза. Шайн берашна, берийн берашна, кхана неӀаре а веана, цхьаммо хьан ара вала о меттиг, тхан да вийнарг хьо ма ву, хьан вала о меттиг, алийта царна ца лаьа. Цара цул а цхьа жимсаг ӀийгӀа а вина, инкар а ваттина, дӀавало хьо вай лидеран ма ву, тӀаккха важа а, ша бакъала а шена даржа а лур ду, шена ахча а лур ду Закаевс аьлла, цо цхьаъ дийр ду, например, боху ас, дац. Иштта до Закаевара, жима образованный болу нах. А Кадыровара, цуьнан гондахь берш, уьш абсолютно неграмотный, абсолютно тупой нах бу уьш. Но цхьа хӀума ду, Кадыров Ахьмад ца вуьйцу ас, Кадыровара ца буьйцу ас. Царна гондахь берш, уьш следствие вот этих старой советской номенклатуры, КГБшникаш буй, гӀаьскхашна тӀе болх беш хилла болу, совет Ӏедал долуш дуьйна да. Уьш просто стопроцентно гӀаьскхий нах бу уьш. Кадырован гондахь берш, неграмотный, необразованный и наха, уьш следствие вот этих людей, оцу гӀаьскхашца болу ФСБшникаш, КГБшникаш буй, цара бина болу болгӀах, цара дина зуламах, цара дина питанах хилла нах бу уьш. Уже тӀом баьлла, шаьш бала ца бала, я дийна биса, я ахча даккха, иштта цхьа юкъе бахана, юкъе, вайна юкъе, гӀаьскхашна юкъе бу уьш, иштта дӀабаханаш бу уьш. Цундела, при всём при этом, дац, хӀорш боьха балахь, вай дойуш, открыто вай дойуш далахь, преступникаш бу-кх уьш. Церел а боьха бу шуна гӀаьскхашна хьалха дуьйна дӀа тӀе болх бинарш. Кхетий шу, грамотный а болуш, хьекъале а болуш, лара а луш, багӀа а луш, вайна юкъахь дац, шайн доьзалш багӀа а беш, яккхий семьяш а йолуш, вай дайа а дойуш, гӀаьскхашна мотт а бетташ, дац, иштта хьабохуш нах бу вайна юкъахь, дац. Цундела и хӀумаш хаа деза вайна, довза деза. Царна шадерг а довза деза. Вай дӀадовзийтар ду шуна, дац. Твикс бохуш верг тӀетаӀийталахь цуьнга кху чуьра, Фри Ичкериях. Фри Ичкерия, и Твикс бохуш верг вац, тӀетаӀийта цуьнга кху чуьра, чтобы его не видели мы здесь. Мега дуй? Аш кхара хӀун до дац, шаьш гучубаьхча хенахь, ша гӀаскхашца буй, шаьш лелош ерг пайда боцуш дуй аьлча. Хьо бусалба дин дуьхьал ву олий, бусалба дин тӀехь дӀаловчу ваш дац, бусалба дин тхо-м дац дуьхьал, тхо бусалба ду, тхо муха хуьлу тхайн дин дуьхьал дац, вы чё, долбанулись, что ли, дац? Так, давайте дальше. Ша долу зуда чу ма деана кхуза. Ва алейкум салам, СТ. ТЦКшники, агенты Кремля, боху Евгений Белковский. Прорусский умаца. Мои витания с Украины, Ичкерия будет вільна. Спасибо, Дмитрий, вітаю вас, дорогой. Аса я хочу призвать всех нохчий не поддаваться на провокации, заниматься собой и своей семьей. Если хотите углубиться в религию, в Коране есть все ответы на ваши вопросы. Не слушайте агентов. Спасибо, Эд. Абсолютно с тобой согласен. Каждый раз им об этом говорю и буду дальше говорить. Полностью согласен. Так, обарг марша вогӀийла. Хьалха леринарш бара бохург, кхин бац боху обарг, вуно, бисина бац боху. Ваьш вайна ма дийци вай иза, дац, къонахий бисина бац. Бисина шуна. Бисина шуна. Просто всему своё время. Привет, Оль, привет. Вітаю. Мне кажется, союз между евреями и чеченцами спасут оба народа. Мне тоже кажется, что это был бы мощный союз. Харц цу чекхъер яц, ял яц. Чугун. Большому сожалению, харц цу дукхаза юьлчу яккха бан дедийча. Ша долу дуьне харц ду. Большому сожалению. Но харцонна тӀе а тойжана, оцу харцонна тӀехь вай латта йиш яц. КхидӀа шо, харцо даиман ца лаьтта, даиман хийцало. Юха муха олуш ду иза, халахено къонахий кхуллу. Къонаша атта хан кхуллу, атта вахар долуш, атта нахана атта кхуллу, атта хан кхуллу. Атта хено Ледара нах кхул. Ледарчу наха ю хала хан тӀекхачо. Иштта олуш цхьа хӀума ду-кх. Цундела тахана вайн хаза нехан санна хало гина, цундела 10 шо даьлла, не 10 шо даьлла, хӀинца уже бу и къонахий. Кегий бу уьш, кхеташ бац уьш дукха хӀуманах. Но уьш хало гина бу уьш. ТӀом болалуш хенахь, база а бу уьш цхьаццаберш, я ши-кхо шо кхаьчча, пхи шо кхаьчча бераш ду уьш, царна гина иза. Шен нана кхераялар а гина царна, шен нана постагӀа дегӀа воккхуш, ша куьг лаьцна дегӀа воккхуш, цуьнан кхерар, цуьнан детталар дог, цуьнан куьйгах долу хьацар, и шадерг а ощущать дина, и страх ша гина ву иза. И хало, мацалла, шийло, арахь висар, хало лара, и шадерг гина ву, йоӀ ерг, кӀант верг. Цундела цара доьшур ду, цара болх бийр бу, и хӀума гинарш буй, цара къонахий хир бу. Шортта мехкарий хир бу, шортта къонахий хир бу, Дала мукъ лахь. Поэтому цхьа хӀума дӀа ца даьлла шуна. ХӀара хӀинца бен долалуш дац шуна. Истори дика дуй, истори цкъа дӀа ца ялар ду-кх. Къематде кхаччалц хир йолуш ю истори. Цундела истори дика дуй, смириться дан мегар дац. ХӀинца хӀара хьал дарий, дӀадаьллийра аьлла. Но хьекъалца вай ца дой, вай эшалур вац. Эшалур бац мостагӀа. Наш народ 400 лет на стороне правды и борется за неё. Да, Асанбек. Так. Кхин хӀун дийца гӀерташ вара со. Короче говоря, вай основной тема, вай стримин название, шок Кремль против перемирия или балтийский блеф ФСБ ю. Цунах лаьцна аьлла суна, хьан хетарехь переговораш гӀуллакх хуьлуш дац. Переговораш полностью, ну, цара муха дуьйцу, те Путине карахь дац, Путине подчиняться ца до, Путин лара ца ло бохуш, иштта дуьйцу Путинс Трампе. Дуьйцучух тера ду-кх, а шаьш прямо хьан боху, что план Трампа чӀогӀа глупый, простой план яра боху, шаьш Ӏеха. И шаьш перемирие йийр яц боху гӀаскхаша. Путинна юххерчу наха бохуш ду иза. Перемирие шаьш йийр яц боху. Перемирие йича, Украинехь йолу агентура гӀаскхашин ма юй, Ӏедалехь ерг. И агентура полностью Ӏедалера дӀайоккхур ю. Адамо ара а даьлла, митинг шина, протест шина, новый шайн Ӏедал хаьржина, Залужный хаьржина, я кхиниг хаьржина, и дӀайоккхур ю. Ну, царна иза оьшуш дац, как мы понимаем, да, и царна оьшуш дац. Цундела перемирие йийр йолуш бац уьш. Чу ялеш йолу войскаш, европейский, французский, английский, польский, кхиберш, цу чу боьлхуш берш, уьш в любом случае чугӀур бу цига, но с боями бан мегаш бу. ТӀе герш детташ, тӀе бомбанаш етташ бан мегаш бу уьш цига чу боьлхуш хенахь. Путино перемирие йина, уьш легализовать бийр бац боху цара. И чу далеш долу эскар дуй, европейский. Путино шен дашца перемирие йина, уьш чу балийр бац, чу бала бойтур бац боху. Типа чу бала бе, но оха пурам делла, уьш легальный а болуш, легитимный а болуш чу балийр бац. Уьш иштта чу ца бала буьтуш, уьш законный цель ю, юьйцу конфликт ю, цу конфликт юкъе баьхча, аш, Путин натовский пачхьалкхана тӀе летта вац, а натовский пачхьалкх Путин уже 11 шарахь леташ йолу пачхьалкхана цу юкъе хӀотта юкъ баьккхина бу. ТӀаккха юридически НАТО-н тӀе летта хуьлуш вац. И поэтому не работает пятая статья. Пятая статья НАТО. То цхьаннен тӀе летташ, шаверг массарна тӀе летташ санна, дуьхьало ян еза аьлла. Ну, в любом случае, уьш чугӀур бу, просто хӀинца хьоьжуш бу, я думаю, неделя, две, день, два, три, неделя, две недели къаьстар долуш хӀума ду-кх иза. Всё уже, кхин уже Путин ловзий вац, кхин цо дуьйцург дош дац аьлла, иштта дуьсур ду-кх иза, скорее всего, дац. ХӀора ду вай. Ва алейкум ассалам, марша войла. ХӀинцалера ичкерийша пайхамарен тӀаьхьа ца дуьйцуш хӀума дац, тӀаккха ислам дин тӀехь уьш суна бусалба ца хета. Ичкерийча дуьйцу боху хӀун ду обарг? Ичкерийча дуьйцу боху хӀун ду? Тахана хьо ичкериец ву, со ичкериец ву, и дуьйцуш берш ичкерийча бу. Уьш как граждане государства бу-кх уьш. Вайна юкъахь ма керста нах бехар бу хьуна вай Ичкерехь. Вайна юкъахь ма, ну, нохчий-м шаберш ма ца хилий бусалба. Цундела при чём здесь ичкерийча буй, баций? Иза нохчий бохург ду-кх иза. Просто нохчий хьан этнический принадлежность ю, а ичкериец хьан гражданский принадлежность ю, хьан государственная принадлежность ю. Цундела при чём здесь цхьаммо аьллера, хьуна хаьий уьш ичкерийча буй? ХӀинца и дуьйцуш берш. Уьш ичкерийча балахь, и хӀунда дуьйцу цара, гӀазкхий а ца буьйцуш, ФСБ а ца юьйцуш, вайна йина йолу геноцид ца юьйцуш, а? Уьш ичкерийча балахь. Бац, уьш патриоташ бац, уьш ичкерийча бац. Уьш я шайна реклама еш бу, я гӀазкхий а проекташ ю. Цундела не обращайте внимания, тергал ма де. Ичкерийча, при чём здесь ичкерийча? Ичкерийча-м шайн синош дӀаделла, делла. Режиму чекистов путла осталось недолго. Дала мукъ. Шалом, Эркин, слава Украине, героям слава. Минобороны Азербайджана с вчерашнего дня привёл все войска в боевую готовность. Говорят, что если армяне начнут войну в этот раз, армия Азербайджана должна дойти до центра города Ереван и до полной капитуляции Армении и вхождения Армении в состав Азербайджана. Ну, вам придётся тогда вырезать 30-40% армян. Вы к этому готовы? Что это значит присоединить? Армения суверенное независимое государство. Что это значит? Вы кого-то хотите присоединить? Нет, у вас это, ну, эти вещи слишком радикальны, чтобы так говорить. Ичкери тагут ю аьлла лууш, чӀогӀа къахьоьгуш бу-кх уьш. ХӀаъ, бу, бу. О, совершенно верно. Совершенно верно. И Ичкери тагут ю бохуш, Басаев, Дудаев тагут ву. ХӀунда аьлча Басаевн ала мелла а ца хӀуьттар бакъдерг ди. И то Басаевна а олар дац, и Басаевна а олуш дара-кх иза, дац шайга аьллачу, цхьанна ца гӀешчахьана. Дийна волчу ца олар Басаев, веллачу ма дина, ша вега Басаевн хӀума аьлла. Шаьш Басаевн хӀума аьллачара, шаьш уже къонахий хеташ бу цаьрца берш. Дийна волчу ца баьхьар дац. Все западные военные контингент находится в Армении. Они шпионские организации против Азербайджана и против Ирана. Ну, Шамиль, зачем ты это всё говоришь? Есть, ну, зачем вот так? Азербайджан союзник Турции. Турция и Иран далеко не союзники. Ну, зачем так ты говоришь? Против Азербайджана и против Ирана. Нет, скорее всего, может, против Ирана, но не против Азербайджана. Клянусь Аллахом, уже так идёт в наших краях. Что идёт в ваших краях? Что ты клянёшься? У них путло, них тагут. А? Путло бадедич. Нормально у. Путле нормально у кхаьна дац. Путло веза кхаьна. У них Палестина слаг, который придумали англичане, самые супермусульмане. Да, да. Так, и мила ву теша? А, вуьйцуш волу американский хакер. Спасибо, чертовка, спасибо. Приветствую тебя. Шалом. Как у тебя дела, чертовка? Приветствую тебя, кстати, не увидел твое приветствие, только сейчас увидел. Привет. Эфир на русском или на чеченском? На чеченском сегодня, чертовка. На чеченском. Но если ты задашь на русском вопрос, отвечу я на русском. Так. Украинех лаьцна. Давайте, дӀаерзо вай, дукха ца дуьйцуш, таханлера стрим. Украинех лаьцна аьлла, суна юха дагадаийта, кхийтира дац. Перемирие хуьлучух тера дац. Перемирие хуьлучух тера дац. Перемирие гӀаскхаша еш яц. Ну, цу чу эскар чу дуьгур долуш ду, западные военные. ТӀаккха гӀаскхаша хӀинца долийнарг иштта шаверг ма вац и майра. Массарна а шаверг сатуьйсуш ву, что Украина дӀайиъна, хӀаллакйина, Путин цхьана шаран, шина шаран, кхаа шаран, пхеа шаран шен чу са а даллалц, ницкъ гулбаллалц. Цхьанна тӀелетар вац цу хенахь политик, Европера политик пенси гӀур ву, кхин хир ду. Цундела ша волуша юле ца лаьа и тӀом бага, и дега. ТӀаккха цара хӀинца хӀун дуьйцуш ду, хӀун лелош ду? Балтийский странашна, балтийский пачхьалкхашна тӀелата гӀерташ бу гӀаскхий, аьлла, кхин а чӀогӀа царна юкъе барт бохуш бу уьш. Единый цхьа организм ма яц и, тайпа ший-ший мнение йолуш, и демократия, и свобода слова, цунна гӀо ю иза, хӀунда аьлча хӀоранна ший-ший бакъо ю, хӀоранна ший-ший ойла ю, ший-ший мнение ю, тӀаккха иштта и бардак хуьлу. Особенно тӀом болуш, цхьа зен дан дезаш метта, ахча охьадилла дезаш, тӀам тӀе салти бахийта безаш, особенно иштта метта, тем более хир ду. Цундела гӀаьскхаш оцунна тӀе отвлекать деш, Балтийский тӀелетар ду бохуша, перемирие ца ян гӀерташ бу. Шайна юкъе, американчу, западный, натовский пачхьалкхашна юкъе барт бухуш бу уьш иштта, и деш дуй. Вай Украина йите, вай Запад, НАТО ларван еза вай, НАТО чӀагӀ ян еза вай бохуш, иштта и дуьйцур ма дуй, лартӀахь болчара дац, ну, шаьш тешанчара дац. Иштта и план йолчух тера ду. Тоже простой как угол. Простой как угол. Ю гӀаьскхаший стратегия, тактика, да, абсолютно гуш ю. Но Подоляк боху иза подхватывать деш. Оццул информированный волу саг. ЧӀогӀа тамашийна бу Украине информированный болу нах. Будановина ша хӀун йиъна ца хаьа, Подолякина ша хӀун йиъна ца хаьа, селхана дац, ша шу лелайо ца хаьа. Иштта я неграмотный бу теша уьш, некомпетентный бу теша уьш, непрофессионалаш бу теша уьш, иштта дац. Но иштта и дуьйцу-кх тӀелетар юй, хӀара хир дуй, ваша хир дуй бохуш. Цундела Украина, скорее всего, хӀинца эскалация йолур ю, кӀирнах, шин кӀирнах. Уже эскалация йолаелаш санна а хета суна-м. ХӀунда аьлча Путин берт вохуш вац, тӀаккха Трампо шен уллитар ма вац, Америке вуьйлуш ма бу, уьш Трампе вуьйлуш, бийлан Ӏаш ма бац. Американа из нет. ГӀаьскхи кхийра а кхуьйра. Кхийра а кхуьйра гӀаьскхи. Бийла, хӀунда аьлча шайна хиндерг по-серьёзному долалахь, да, шайна хӀун хир ду хаьа царна. ХӀора ду-кх. ХӀора ду-кх. Так. Асланбек, точно хаьа хьуна, Буданов занимается отжимом коммерческих предприятий по заказу, боху Асланбекс. Ну, со цецваьлла вер вац, Асланбек. Со цӀе цагах тешаш вац, я некомпетентный ву иза до безобразия, я абсолютно аморальный, алчный саг ву иза. ГӀаьскхашна вахкавелла, соответственно. Точно, вообще палбукъ дац. Ну, что ещё ожидать, да? Что от него ожидать, да? Цхьа выход юй, тӀом бини, хӀара бини бохуш. Вай а бариш, да, коча медалш оьхкан, да, корта тӀе дӀаволавелла, когаш тӀе кхаччалц медалш оьхкан, да, чӀогӀа тӀом бина бу шаьш бохуш. А в итоге гӀаьскхаш шайн ма-тов эца а уьйчу, бохка а бухуш шайн ма-тов лелош бара. Спасибо, Чертовка, спасибо за подарок. Ясно, тогда я почти ничего не понимаю, к сожалению. Ну, к сожалению, Чертовка, на иврите или осетинском я пока говорить не научился. А вот как научусь, будем вести и на этих языках. Эфир на русском или на чеченском? Так, это уже было. У нас суна шаьш гуш яц теша комментареш. Ай, Артигрин вон чӀогӀа тешаме воцу саг, Асанбек. ЧӀогӀа, чӀогӀа тешаме воцу саг вон иза. ЧӀогӀа, чӀогӀа тешаме воцуш ву. Мегар ду, вежарий, йижарий, ас окху тӀехь сайн стрим дӀаерзайо, Дала мукъалахь кхана, иштта окху хенахь, Дала мукъалахь. Стрим йовса ду-кх вай гӀазкхийн маттахь. Дала тӀаьхье беркате йойла, нохчий, ша дерг дика ду шуна. ХӀара вай хиллачуьнга хьаьжчи, хила йиш йолчуьнга хьаьжчи, Дала вайх беш къинхетам бу шуна. ХӀара ша дерг кийча ду, вай мел дайина болу мостагӀий бойуш бу, вайна зе динарш, Дала мукъалахь, ша верг а жуьпе узийр ву шуна. Вай маьрша довр ду шуна, вай цӀа а гӀур ду шуна, Дала мукъалахь, дог тешна ду, валаза дийна виснарг, вай махкахь хир ду-кх вай, Дала мукъалахь. Вай маьрша пачхьалкхехь дехар ду вай. Амма иза дӀадолуш дац шуна вай маьрша девллачул тӀаьхьа. И вай маьрша девллачул тӀаьхьа бен хӀара долуш а дац шуна. Вай я турпал хила дезаш ду шуна. Кхетий шу, и хӀума лардеш. Иза чӀогӀа хӀума ду шуна тӀекхочун дерг. Заранее если весет ду-кх шуна, дац. Взятка оьцуш верг вуй, сразу расстрелять ван мегаш ду шуна. Сразу суд дина. За одно расстрел ян йиш йолуш статья хила еза Уголовный кодекс тӀехь. Коррупция лелош верг, бюджетера ахча лачкъош верг, нахера взятка оьцуш верг, гаишник хуьлийла, новкъа тӀехь лаьтташ волу, я кхин верг хуьлийла. Иза эхь долуш хила дезаш ду иза. Мегар ду, Дала мукъалахь, шадерг дика хир ду шуна. Дала мукъалахь. Всё будет Ичкерия. Шуна массарна Дела реза хуьлда. Дала тӀаьхье беркате йойла, шадерг Ичкери хир ду-кх шуна, Дала мукъалахь. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Слава Украине!